Cada pasa 2 aña nos organisa un Quality of Healthcare Conference IVA. Anto, eigenlijk e meta di esaki ta pa nos por tin un espacio unda como inspectie nos por trece dilanti temanan cu nos ta importante, cu nos ta wak door diferente trends dan eigenlijk den no sector di cuido, cu nos kier trece atencion na dje. E aña aki nos tin un biaha mas na september, anto e biaha aki e yama Risky Business. E nomber ta catchy, pero e meta ta eigenlijk pa para keto riba locual cu ta e riesgonan den cuido medico y ora nos bisa para keto, e parti di reconoce nan y no solamente reconoce nan, pero con pa bay om cu nan na momento cu ta reconoce nan. E conferencia aki ta pa tur dunado di cuido, pero tambe personanan cu ta traha den cuido, como por ehempel quality officers nan, beleidsmedewerker nan, personanan cu ta traha riba e maneho nan di calidad y seguridad di cuido. Normalmente ta yena lihe, normalmente ta yena den algun dia, pero nos tin cu bisa cu e biaha aki nos a habri inscripcion, anto den 4 ora y mei nos a yena completamente. Manera nos menciona, ta gratis, pero tambe e parti di acreditacion mi ta kere ta haci algo hopi interesante. Nos tin un waiting list, si, unda hende por registra, cu si un persona bijvoorbeeld ta cay afo, nan por registra riba nos social media, riba nos website, nan por haña e link aki, dus hende por registra riba nos waiting list. Pero sigur nos ta hopi contento pa cu tin hopi interes, no solamente den e tema di maneha riesgo, pero tambe pa scucha di otronan, no? E conferencia ta mitar dia, tin presentacion, anto otro mitar dia ta breakout sessions, unda cu eigenlijk tur hende tin oportunidad pa comparti, pero siña di otro tambe.